Mơ̆ng anai bơni abih bang met wa, ană plơi pla khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, ră anai kơ tơlơi ruă ruê. Ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi truh. Mă mơ̆ng thŭn 2001 truh anai ta ƀuh tŭm kưl kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang ta, kơnăp tap, kơ ană plơi pla ta rŭng răng, kơ ană tring ta dŏ hyu čar adih tơ čar anai. Yua anŭn mơi kiăng tŭm kơčưm kơ tơlơi yơr gleh abih bang bruă. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, ƀu hmâo thâo krăn kơ ta pô ôh, laih dơ̆ng tơlơi hơdip ta anŭn jing đuč đač. Yua kơ ƀuh lu mơta met wa khua mơduôn ană mơ̆n plơi pla. Tơlơi pơmĭn dŏ bang kơ arăng đuč. Yua hơget lĕ ta ƀuh tơlơi anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mă mơ̆ng thŭn hlâo adih truh ră anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Lu mơnuih lĕ kơ tơpul anai. Lu mơnuih tơkơn kơ gŏp anai. Lu mơnuih lĕ kơ čang kơ gŏp adih. Djru kơ bruă. Yua anŭn tơlơi anai ta mơ̆ pơmĭn lăng abih bang bruă ta, ta ƀuh klă thâo pơñen. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng brơi ta dram gơnam đuč đač ôh. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu nao. Yua dah tơlơi pơmĭn mơnuih ră anai met wa, ih thâo laih. Ƀu kiăng ngă ôh kiăng ƀơ̆ng. Ƀu kiăng nao ôh kiăng truh. Ƀu kiăng hrăm ôh kiăng thâo. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭng kơ mơi yơr gleh kơ ană ƀôn sang ta. Ta pơmĭn, ñu ƀu pơmĭn ôh, ta đuaĭ čar arăng, ta tơngah hlŭn arăng. Ñu pơmĭn ôh kơ anŭn. Ñu pơmĭn lĕ đuaĭ čar arăng, drŏng yơh, mơak yơh. Ƀu hmâo pô hlơi kơ dưi ngă kơ ñu. Anŭn ta dŏ čar arăng, pơmôtô, ană phŭn, ană rông ñu pha riam. Ană phŭn, arăng wai lăng hiam klă, pơ ană rông hiư̆m pă, tui hloi arăng kiăng. Mơ̆ng ih yang pral, mơ̆ng ih thâo buih ƀơ̆ng, mơ̆ng ih hŏk, mơ̆ng ih hmâo pran jua arăng kiăng arăng jum đĭ. Tơ mơ̆ng ih kơnap, mơ̆ng ih bruă kă, ană ñu jum mơ̆, mơ̆ng anŭn yơh. Anŭn kâo kiăng pơmôtô kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao. Ta anăm pơmĭn ôh. Yua dah čar tač rơngiao ta thâo laih, lŏn ala arăng, dih čar arăng. Khă dah ih ta nhập quốc tịch arăng tơ mơ̆. Mơ̆ng ta hmâo prăk, mơ̆ng hmâo pran jua arăng jum kơ ta. Mơ̆ng ih ƀu hmâo prăk, hmâo pran jua, hmâo sang anŏ, arăng ƀu kiăng ih, mơ̆ng anŭn yơh. Arăng ƀu thâo lăng ih sa čô mơnuih ôh, khă dah ih nhập quốc tịch tơ mơ̆. Yua hơget kơ lĕ kơ mơi kiăng pơƀut tơlơi pơhiăp mơsĕ anŭn, mơi pơƀut tơlơi hiăp tơ anŭn lĕ mơi kiăng tih čang ta mơ̆ ƀôn sang, met wa khua mơduôn ană plơi pla brơi ta sa krăn, sa blan, sa jơlan nao. Tơlơi kơ bruă mă, tơlơi hăng pơlir, tơlơi hăng gum gôp, tơlơi hăng mă bruă djru kơ ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ djru sa ƀôn sang ta pô ôh. Mơ̆ng anŭn mrô sa ta djru kơ ta pô. Ană biă ta pô. Yua dah ta hơdip čar arăng anăm pơmĭn ôh, lĕ ta hơdip čar arăng ta lĕ hmâo tương lai, ƀu hmâo ôh met wa. Ta hơdip čar arăng, kơnơ̆ng ta hrăm tui čar arăng đôč. Ƀơi dah brơi ană ƀôn sang ta thâo. Dah ană biă ta hrăm hră ngă mơar, ngă nai, ngă prŏng. Ƀu djơ̆ ta nao wai lŏn čar ta pô ôh, kơnơ̆ng ta ngă hlŭn kơ arăng đôč. Ta dŏ čar Mi, ta wai čar Mi, ngă hlŭn čar Mi. Yua anŭn, dŏ čar Thái. Ta ngă khua, ngă prŏng, wai čar Thái mơ̆n, ngă hrơi čar Thái mơ̆n. Yua anŭn ră anai abih bang tar ƀar lŏn ala ta ƀuh. Yua hơget arăng ƀu kiăng ôh nao ngă hlŭn kơ čar. Kơnơ̆ng arăng nao čar arăng lĕ kơnơ̆ng nao hrăm. Ƀu djơ̆ ta nao djai, ƀu djơ̆ ta nao ngă hlŭn ôh. Arăng nao hrăm, ĕp bruă mă čar adih čar anai hiư̆m pă tơlơi dơ̆ng pui ƀơ̆ng, hiư̆m pă čar pui ƀơ̆ng, anŭn ta hrăm. Arăng glĕ hrăm hiư̆m pă, tơpul ta hyu glĕ tlâo ta wah kan, ƀôdah hyu đăm pual lŏp nah. Ta hmâo dram gơnam djă kơ lŏn sang. Anŭn ñu đĭ pơyang ană ƀôn sang. Anŭn kơ ƀuh lu mơta, pơmĭn lĕ truh čar arăng mơak yơh. Ƀu kiăng glĕ Việt Nam tah, ƀu djơ̆ lŏn čar Việt Nam, ƀu djơ̆ lŏn čar ñu ôh ñu lĕ đa ƀu yơh. Lui wai Việt Nam ƀing lŏn čar tơpơngư ta djai ai ñu, ai ñu, tơnap ai ñu, ƀu djơ̆ bruă ta anŭn bruă ƀing ñu, ƀu yơh. Yua anŭn hơnai lĕ Mi ñu tơkiăng kơ ta, khua Mi, khua anai, khua adih ñu tơkiăng kơ ta. Mơ̆ng ƀơi hrơi pă, arăng ƀu kiăng ta, arăng sut đuaĭ glĕ pă ta nao. Anŭn yơh met wa, kơ tơlơi mơi kiăng yet lĕ. Abih bang brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi pơmĭn, mơi pơñen, lăng abih bang hơdră. Ƀu hmâo ƀuñ ôh kơ tơlơi hơdip. Tăp năng či kiăng hiăp tơm ruă ruai ƀu hmâo lĕ mă bruă. Wơr sang anŏ, wơr sang ayŏng adơi, wơr plơi pla ƀu hmâo hiăp tơm ôh đah. Hrơi čuh ƀiă ƀu hmâo nao kơ pô tơm ayŏng adơi ƀut sang lơi. Yua hơget, yua abih kơtưn hăng tơlơi bruă đĭ. Ih thâo laih mơneč čar arăng tơlơi abih ƀơ̆ng. Thời gian vàng bạc ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ thời gian là vàng bạc. Mông ha mông, ih pơdơi ha mông, prăk ha mông mơ̆n. Ih pơdơi 2 mông, prăk 2 mông mơ̆n čar arăng. Yua hơget ñu kiăng ngă tơl. Čar arăng lĕ ñu hmâo quy luật. Tranh thủ thời gian. Yua anŭn čar ñu mơdrŏng. Samơ̆ ih nao čar ñu lĕ ih pui ƀơ̆ng ih kiăng ih si ñu mơ̆n hiư̆m pă. Wơr abih laih dơ̆ng ih lŏn čar mơ̆n. Hơget ih ƀuh ñu áp đặt amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀôn sang ta. Bất cứ mơnuih di cư, mơnuih ƀôn kơbưi ană ta. Tơlơi tuh jia, ih thâo laih. Điện thoại, anai, điện thoại, anai, kơnơ̆ng ih djă, rĭm blan mơ̆ đóng thuế tơ ñu, đóng thuế tơ ñu, ih ƀuh yơh. Rĭm blan mơ̆, mơi dŏ hmâo pha ria lĕ. Ia, rơdêh ih, rĭm blan mơ̆ đóng thuế. Đóng thuế rơdêh. Laih dơ̆ng sang, ia, lĕ abih bang bruă. Thuế sô sel yơh. Yua hơget ñu đóng thuế lĕ. Anŭn lĕ čar Mi, čar Mi tui kâo ƀuh anŭn abih bang bruă ñu. Dram gơnam ñu trả góp sel đôč. Sang ih trả góp mơ̆n ñu brơi ih ƀuh. Kiăng blơi čuh ñu kăn ơ lĕ mơ̆n. Ñu khŏm brơi trả góp mơ̆n. Rơdêh ih trả góp mơ̆n. Rơdêh mô tô rơdêh hiư̆m pă, rơdêh 18.000, 28, 20.000, 30.000 đô. Sa boh rơdêh. Amăng anŭn ih nao trả góp tơ ih brơi tơ hiư̆m pă, lăm sa thŭn ih brơi hiư̆m pă, lăm sa blan ih brơi 500. Ƀôdah 200. Tui hluai ih, khả năng ih dưi mơ̆n. Amăng anŭn ñu pơčah ƀôdah 5 thŭn, ƀôdah 3 thŭn ih dưi abih tla rơdêh anŭn. Pơ điện thoại dơ̆ng, trả góp mơ̆n. Yua hơget ñu ngă tơ anŭn lĕ. Anŭn yơh tơlơi kinh tế hăng tơlơi đĭ pia phát triển kinh tế lĕ mă mơ̆ng tơlơi trả góp anai. Čar Mi abih bang bruă, ih ƀuh ană ƀôn sang hmâo yua lŏn, lŏn ană ƀôn, lŏn kơnuk kơna. Sang kơnơ̆ng tô sang ñu ngă ƀu hmâo tơlơi ôh, ngă sang mă kơtaih kơnơ̆ng nao trŏ mă đôč. Mơsĕ ñu yua kơ thùng container. Djăp ră lŏn anai rĭ hiư̆m pă ñu ngă. Ñu hmâo lông, kơlông apui, hrĕ điện, apui lơtrik anŭn. Laih dơ̆ng đing ia ñu hmâo lĕ djăp yơh. Khu ƀơi, ih kiăng dŏ ƀơi thự ƀơi, anih ƀơi kơnơ̆ng ñu ih blơi sang mơ̆ng pă, mơ̆ng pă, mơ̆ng công ty ñu dih. Pơ čar Mi ngă mơsĕ anŭn. Ih nao blơi sang pơ công ty ñu dih, kơnơ̆ng ñu yŏng anŭn tăm ñu blơi mă bia rơdêh čơ anŭn tăm ñu nao trŏ trip nao trŏ ƀơi anŭn. Kơnơ̆ng ñu kết nối mă hrĕ điện, apui lơtrik anŭn, laih dơ̆ng đing ia ñu pơngot mă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn čar arăng ta lĕ hiư̆m pă čar Mi ñu pơdrŏng pơdrŏng. Ƀu djơ̆ čar Mi ñu pơdrŏng ôh, ñu tơlơi ñu pui ƀơ̆ng hiư̆m pă, ñu brơi brĭm čô mơnuih, tơm tơm đa mơnuih, rin mơnuih pơdrŏng, tơlơi dưi hmâo rơdêh sa luč. Laih dơ̆ng dưi pui ƀơ̆ng. Yua anŭn lŏm ta ta ƀuh. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi čar Mi hiư̆m pă lĕ. Čar Mi nước tự do. Samơ̆ nước tự do lĕ čar ñu hmâo ñu phép tắc hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Sĭ mơlia tơlơi ƀơ̆ng bruă mă. Hlơi hmâo pran jua tơlơi bruă mă tơlơi prăk mah mơ̆ ƀơ̆ng. Samơ̆ ih khŏm đóng thuế tơ ñu. Rơdêh ñu, ih đóng thuế hàng tháng mơ̆n. Đóng thuế ih lian ih, ih đĭ đóng thuế mơ̆n. Laih dơ̆ng ih đóng thuế, dŏ ih trả góp anai, ih trả góp hàng tháng mơ̆n. Pơ điện thoại ih dơ̆ng. Prăk lĕ ƀu djơ̆ ñu prăk mă bruă tui lĕ anih lŏn čar Việt Nam ôh, tui anih čar Thái ñu mă prăk hiư̆m pă. Ñu mă bruă ta ñu mơguah nao tlam brơi prăk mơ̆n. Ñu hmâo dưm amăng tài khoản laih. Djơ̆ blan kơ ñu chuyển kơ ih. Prăk ih dưm ƀơi, dưm ƀơi ñu thâo abih. Prăk ih 1 tỷ, 2 tỷ ñu ƀuh abih prăk ih. Pă ngân sách ñu dih. Dŏ ih mă bruă công ty anŭn. Yua anŭn ƀă. Anŭn ta pơ mơi ruă ruai kơ abih bang bruă tơlơi arăng čar tơlơi pui ƀơ̆ng. Samơ̆ ta lĕ ta pô ta mơ̆ ñu pă, ta ƀu thâo ôh ta nao dŏ ta čar arăng ta ngă. Mă bruă pơ arăng. Ta lĕ mơak, čang čê ta đĭ ñrăng pral ta mơak, yơh tơ ta ruă kă ta ƀuh yơh. Tăp năng lŏn dơr kăn hmâo lơi mĕt wa. Tơdah ƀu hmâo gŏp. Anŭn anai hơnai tơlơi sang jơnum pơ čar Mi tih kơ mơi kiăng ruă ruê pơ ih ƀuh thâo klă. Tăp năng nao kiăng nao sang jơnum kiăng huĭ djai. Huĭ kiăng hmâo lăng dơr. Tơdah hmâo anai jơnum ta arăng dah djai anŭn pă bác sĩ, bác sĩ yua ƀu hmâo pô hlơi, hiư̆m pă Mi čuh yơh. Tơlơi phiăn. Anŭn, tơlơi đaŏ lĕ abih bang čar Mi ñu tŭ yua yơh. Ƀu hmâo ih đaŏ pô dih đaŏ sang dih tŭ, sang dih tŭ. Samơ̆ ih khŏm hmâo tơpul. Yua anŭn ta lĕ pơ Mi yua hơget ñu pơsua tơpul anai tơpul dih, đa lĕ tơpul anai tơpul dih. Hmâo yua dah abih bang bruă. Tơlơi đaŏ lĕ tŭ yua yơh. Ih đaŏ, đaŏ, ih ƀu đaŏ lui, ih kiăng mơñum pai, mơñum tui hluai ih kiăng ngă. Samơ̆ lĕ ih nao sang Ơi Adai lĕ khŏm nao. Yua kơ ih khŏm nao lĕ huĭ djai, djai huĭ tơhmâo lŏn dơr huĭ rŏp thâo krăn pô. Huĭ dah kâo ruă ruê ƀu djơ̆ ih pơñen kơ lĕ, ƀing mĕt wa ih dŏ ƀôn sang hlơi ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih. Việt Nam, ƀôdah dŏ pơ Thái, dŏ Campuchia, dŏ lu čar mơkŏn, tơl lăng čar Mi tơlơi phiăn ñu hmâo tơlơi mơ̆. Ƀuh yơh. Yua anŭn mông anai, hlâo jing mông laih, bơni kơ abih bang mĕt wa, anŭn ƀôn sang kâo tơlơi čun tơm anŭn, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơñen kơ tơlơi anai, ruă ruê kơ ană mơnuih ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, dŏ čar arăng pơmĭn lĕ dŏ hlŏng lar, ta ƀu thâo krăn ôh, ta pô, jing ngă hlŭn tơ krăn đôč. Bơni abih bang ană ƀôn sang khăp ih.